He kaupapa whakahirahira i whakahaerehia inapō i te whare o Māhinarangi. Kei a Pere Wihongi ngā whakamārama mō tērā. Pere, he aha ngā kōrero mō tēnei kaupapa whakahirahira inapō? Arā Scotty, ko Te Tau Hākari te ingoa o te hākari mana nui i tū inapō rā, i tau mai ai ko ngā mana nui, ko ngā rangatira o te motu ki konei, ki Tūrangawaewae Marae, Ki te whare nui o Māhinārangi i horaina ko te kāpete whero, ko te whāriki kura hei takahanga mā te momo pēnei i a Tā Tīmoti Karetu, i a Kahurangi Naida Glavish, otirā i te momo pēnei i te 12 o tērā o ngā Kīngi a Tūheitia tonu. Hoi anō rā ko tō tātou kaitōrangapū o tēnei rohe tonu, arā, ko Hana Maipi tērā i whakakanohi mai i te hunga rangatahi e mau ana i ngā pueru o Waikato Tainui tonu, kāti i kōrero atu au ki a ia inā tata nei. Anei ana kōrero. Mōku ake, ko ētehi o ngā, ngā tino pou o te ao Māori i roto rā, arā, ko Tā Pou, ko Tā Timoti, ā, you know, mātou ngā whakareanga a rangatahi e tino, tino muramura ana i te kitenga i a rātou ngā ruruhi, ā, kua roa nei te wā e haere ana ki ngēnei o ngā, ngēnei o ngā, ā, pō whakangahau. Ā, me te mea anō hoki i reira a te godfather o Te Arikinui me ngōna kōrero um, rerehua rawa atu ki ahau, ā, ko ngana kupu, uh, you're, we're, we're just so proud of you, uh, Te Arikinui, and, and how proud her dad will be of her, and also uh, how stunning she looks. Yeah. I mean, can we just like... Glow up. Ah. Mura pai ana te Ariki nui. Anō ko te Met Gala o te Koroneihana. Mahue tā rātou tono mai ki ahau. Hoi anō rā e rongo tonu ana ahau i te mauri o tērā pō, he pō whakanui i te onamata, i te inamata me te anamatā o ngā mahi, ahakoa ngā kūrakuraku o te tau. Scotty, e hoki atu ana ki a koe. Beds, Kare kore ka pōhiritia koe a tērā tau e hoa, mēnā ka āta mirimiri koe i te waiurua, i te ngākau o tō tātou Kuini, kare kore ka rere atu te reo pōhiri ki a koe kia tae koe ki tērā kaupapa a tērā tau. E mihi ana ki a koe Pere, tēnā koe.